Сейчас мы рассмотрим ещё пару аффиксов, действия, которое прошло недавно, относительно недавно. Это аффиксы -ды, -ді, -ты, -ті. Только что поел. Азыранды. Если только что конкретно съел. Чіді. Пил. Істі. Жевал. Тайнады. Сидел недавно. Одырды. Стоял. Турды. Смотрел. Кӧрді. Слушал. Исті. Только что думал или думала. Сағынды. Только что писал. Пасты. Учился недавно, только что. Ӱгренді. Только что читал. Хығырды. Только что готовился. Тимненді. Син хайдаң килдің? Мин столовыйдаң килдім. Библиотеказар кіргезің ме? Анда кізі кӧп, соонаң парарбын. Олеся Илларионовна Топоевтің киндезін алып аларға чахаан. Минің ибде ол кинде пар. Хайдаң алғазың? Іҷем писательлер туразынаң ал килген. Мағат сағаа? Конечно.